abagusiya abangina mura dari aya mungino rochiro bano mungina mura no wadi myaka eme ekera abangina bare kwebera likwa abangina bakwebera ni bintu byasale kirikaki tuanjere tokonye ngaki bare gotewe Koruriko bakemesa ay moigura bangina na moko bererwa kono je tigamba kurunyani bali ali dusina ga kotero abangina tuachana masikania manene nabarayi ababara no muturesa na nara nabatevinko bachanare abuna bangina ngokwanira abangina garabare kwebere gweke gusike yekiya ekiyekeme dari masikana asali na njena ikire miaka 50 go chigoro abangina aseri yetari ya Yesu nane no mulisi we kanisa gakina abagwadire chimbere ngokonyera mure yandiyeka waigweke busiyekyo abangina garabare kwebere no ngana batebi aya na achira abagaka no mura nonye kanyo mwanyi buono ikolitanga ni monyi bwetega nonye tumwanje dikwanza lakini kola toro kiganga nkwacha togwana ine lakini baada to gukoro mukutano oyo aserieta ya tata neliyo mwana neliyo moyo mutagatifu nyasachi koro chino ngoncho kachire mumwanje ngoro kibono nyani kusaigai lakini onye tulikuwa ngoro kio kwa imu kwa gende usema kibono gani onye tutage tingio wakora tulikuwa nene wana ngoro kibono kumwana alambe ngote vinyandieka ngote vinyandieka tuta monyi bono wana kero muntu haya alambe Jage village hivi wagwani. Ndio wane na. Inote mwezi kwa na more. Ote igoro toche. Onete yo watikara hai goro dogo chitwaisi. Dake one naro takeda pigarega. Yo esto ganda ni. Lakini totara ganda igoro tuar wanja tora ake direction ya nyamaya. Eka tu akire direction ya mtu tabi ngasara nyajane ko wanja kwa ono joto ilego. Osenga kimaro hali. Dande inu tigandara maburi abantu banyamai. Inumoro chirori chiromerete sa. Tari amakuta cyanyu. Aya abanda abaikaranse mutwa. Wachakera national treasurer ye pat the ruling pat. Mama the president ya Kenya. Manyangu mugachi oya na akoredeki. Aya. Na baibere omo women le. Onyamira na akoredeki. Aya, oyo one wana moko igwa umusaja ningo. Era na akoredeki. Yokitanya kiro ligi chikura chawe simurana na akoredeki. Abasaja abumba acha abosa. Monengere dingamba imuka abacha abosa. Kodere ronko bachana bare. Abagina bagenda nyumba bare buyabe sibetie. Bagwana ne bano. Nande bagurira kisona besi bibuya magorobo mwana gabo jabo tyokerare twegwana ne bano naino magaka na mukorwa naino mochecherime mogana magoroba esempiri twegwana ine nonderero nero kabata kanda gakamuye bachira ara tigare ara so nyumba mwaye gabo tyoka sino Abangana yo garango. Bayo garaningo. Yande ka tuare koriya. Yande ka tuare koriya. Yande ka tuare koriya.